ويقول صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينتزع العلم انتزاعا، وإنما يقبضه بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tikulandire nonse ku programu yathu yomwe tikukambirana nkhani zokhudza chikhulupiriro cholondola chimene Msilamu wina aliyense akuyenera kuti akhale nacho. Mukakumbukira mu episode yapita ija, kwa amene mwatijoyina kumene tikupempheni kuti mubwererenso mbuyo mukayionere episode imeneyi, komanso musayiwale kupanga subscribe kuti mukhale mukulandira ma updates inshallah mtsogolo muno. Tidafotokoza mu episode imeneyi yapitayi kuti nkhani yayikulu kwambiri yagona pa maarifatullahi, ndipo chipatso choyambirira chimenenso chili a'zam chachikulu kwambiri pamene munthu waphunzira za aqida ndi maarifatullah, kumudziwa Allah. Ndiye kumudziwa Allah choyambirira ndichonena kuti iyeyo Allah ndi mmodzi, la ilaha ghairuhu, palibe ilahi wina aliyense kupatulapo iyeyo. Ndiye zikufotokozera kuti la ilaha ghairuhu chifukwa chani? Nkhani yokhudza ubudiyya, nkhani yokhudza kumpembedza Allah subhanahu wa ta'ala, ubudiyyatu lillahi li'abid, ukapolo umene tili nawo ifeyo pa Allah subhanahu wa ta'ala wagona pa nkhani yokhudza tauhid al-ibada, la ilaha ghairuhu. Komanso chimenecho ndi cholinga cha umoyo wathu. Allah sadatilenge kuti ife tidzavomereze kuti iye amagwetsa mvula. Allah sadatilenge kuti ife tidzavomereze kuti iye ndi amene adatilenge, kuti innahu al-khaliq. Sadatilenge ife kuti tidzavomereze choncho. Komanso sadatilenge Allah subhanahu wa ta'ala kuti ife tidzavomereze kuti Allah ndiye wopereka mariziki. Ayi, zimenezo ndi zina muzipatso za chikhulupiriro. Koma Allah adatilenga ifeyo liibadatihi, kuti timpangire yeye ibada, kama qala jalla thanauhu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay illa liyuwahiduni. Ndiye chimenecho ndi cholinga cha chilengedwe chathu, timpange Allah kukhala mmodzi mu gawo la ibada. Ndiye tikamati ibada hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina. Tikamati ibada ndi dzina limene lasonkhanitsa zonse zimene Allah amazikonda komanso amasangalala nazo, kuchokera mu zoyankhula komanso mu zochita ndi ziwalo, zimene zili zoonekera ndi zomwe zili zotani, ndi zomwe zili zosaonekera, zimene zili za mu mtima. Imene ndi ibada. Inshallah tidzafotokozanso mwatsatane gawo limene litikafika kutsogoloko. Koma pakadali pano tikufuna kutsindika kuti Allah sadatilenge kupatulapo cholinga chake timpange yeye kukhala mmodzi mu ntchito zathu. Pamene inu ndi ineyo tili pa dziko lapansi pano timagwira ntchito, ndipo ntchito apa sizikungothandauza kugwira ntchito zake za kandi kukhoza nyumba kandi kupanga chani, koma zonse zimene zatizungulira ifeyo, kuchokera mu ntchito zimene zili zoti tikupangira anthu ena, kuchokera mu ntchito zoti tikudzipangira eni yakefe, kuchokera mu ntchito zoti tikupangira nyama. Monsemo mu ntchito zonsezi zizizi tikuyenekanso mmene mutimpange Allah kukhala mmodzi. Kupatulaponso ntchito zina zimene Allah watiuza kuti tizimpangira iyeyo. Tikati ntchito zimene tikupangira anthu ena ndiziti: kupanga chilungamo kwa anthu, tipange chilungamo kwa munthu nzathu, ngakhale ntchito yetu kumpangira munthu nzathu, koma timpangemo mmenemo Allah yekha kukhala mmodzi. Fajani pamene tikupanga chilungamo kwa munthu wina tikufuna malipiro kuti atipatseni Allah. Tikudzipangira eni yakefe chilungamo, yani posadzipangira ifeyo chinyengo, tikakhala patokha pamene inu ndi ine tili patokha, pamene pajapo zimene timachita kumazipangira eni yakefe, zimenezo mkatimo timpangemo Allah subhanahu wa ta'ala kukhala mmodzi. Komanso ntchito zimene tikupangira nyama,
muona kuti pali maahadithi amene akukhudza galu ndi mphaka. Mayi wina wake adzalangidwa pa tsiku la chiweruzo ku jahannama chifukwa cha kumuzuza mphaka. Mphaka si munthu, mphaka ndi chinyama. Galu, mwamuna wina kapena mayi wina adakhululukidwa chifukwa cha chani? Chifukwa cha kumuchitira zabwino galu. Hadithi alipo awiri, ine kukamba za muraatun mumisa, ine kukamba za rajulun min bani Israil. Ndiye muona kuti nkhani yokhudza ubale wathu pa anthu anzathu, ubale wathu pa ifeni yake, ubale wathu kwa zinyama, ndi ubale wathu ndi Allah subhanahu wa ta'ala umene ukuyeneka kuti monsemo umonse umo tisamphatikiziremo iyeyo Allah ndi wina aliyense. Tikamachita chinthu kumuchitira munthu wina tisamapange kuti munthu wina uja atichemerere, koma timpangire munthu ujayo kuti athandizike chifukwa Allah wafuna kumuthandiza iyeyo kudutsira mwa ife. Pamenepo tapanga tauhidi, pamenepo tapanga ibada. Ndiye tikhala tikufotokoza mwina za ibada mwatsatane insha Allah kutsogolo kuno. Ndiye mu episode ino timafuna kungoyambapo kuti phindu lina limene tikulipeza pambuyo poti tamudziwa Allah kuti ni mmodzi, timadziwanso kuti Allah yosapezeka pena paliponse. Pali gulu lina lake la anthu limene likukhulupirira kuti Allah amapezeka pena paliponse, ndipo akumaphunzitsa zimenezozo anthu kumanena kuti Allahu fi kulli makan, Allah ali paliponse. Zimenezo zikupezeka mu Qur'an. Koma kodi mtumiki wa Allah pamodzi ndi maswahaba ake ankakhulupirira kuti Allah amapezeka paliponse? Tikabwera mu Qur'ani, tikabwera mu sunna, tipezapo zoti chani kumbali ya komwe Allah subhanahu wa ta'ala ali. Mu Qur'ani maayati ochuluka. Ar-Rahman ala al-arshi istawa, iyeyo Ar-Rahman amene ndi Allah tabaraka wa ta'ala pa arishi yake adachita istawa, adakwera nkukazikika pa arishi yake bila kaif, mopanda so kufunsa kuti pamene palipo bwanji. Ife tingokhulupirira zimenezo kuti Allahu ala al-arshi istawa, basi zatikwanira zimenezo, ndipo tisafunse kuti pamene palipo bwanji, anakwerapo bwanji. Ife tikafunsa zimenezo tikhala mugulu anthu ofuna kudziwa zinthu zimene zili zobisika. Ndiye tiyamba kumpatsa Allah masifati osayenera. Ndiye tikampatsa Allah masifati osayenera ndikuti tatulukanso mugulu achani la anthu okhulupirira. Kapena timuchotseranso Allah masifa ake pokananso sifa imene ya istawa. Ndiye tikana kuti Allah sali pa arishi. Fanga tali pa arishi ndikuti chilichonse chimene chimakhala pena pake nditi chili ndi matako, ndi Allah alibe matako. Pamenepo Allah sada fotokoza zoti ali matako, iye anangoti ala al-arshi istawa. Wallahi wokhulupirira zimukwanire zimenezo, zimukwanire chifukwa ena akumupanga chani, akumupanga iyeyo kukhala ofanana ndi chilengedwe chake, walaisa kamithlihi shay'un. Ndipo ena akuchotsera tumbiri za Allah subhanahu wa ta'ala kumazikana. Ife tili pakatikati, sitimazikana, sitimazikhwefula, timaziyika mmene Allah subhanahu wa ta'ala wazikira. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam aya imene adayikhulupirira mmene ililipo. Ndipo maayati ena Allah akunena kuti ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Kwa iyeyo ndi kumene kumapita, kumene kumakwera liwu labwino, ndipo ntchito zabwino zimalinyamula liwu licha. Chinthu chimene chikukwera chikupita kuti sichikupita kumwamba. Ndiye tikanena kuti Allah akupezeka pena paliponse, ndiye kumwambako chimapita kwanda, chifukwa angelo soto ali kumwambako. Ndiye tikanena kuti Allah subhanahu wa ta'ala ali paliponse, ndiye angelo ali pamwamba pa Allah, zimenezozo zikhala zolakwika kwambiri, zikhala zotani zolakwika. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala laisa fi kulli makan. Allah subhanahu wa ta'ala yeyo ali pa arishi yake yomwe ili kumwamba kwa mitambo 7, 7 samawati. Ndipo arishi ili pamwamba pachani pa madzi. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala ali pamwamba pa arishi, mbali mwake mulibe chilichonse, kumwamba kwake kunso kulibe china chilichonse. Chilichonse chili tahtahu, chili pansi pake. Wa huwa rabbuna, iye ndiye mbuye wathu. Ndipo iye Allah subhanahu wa ta'ala amayang'ana tsopano chilengedwe chake, chilengedwe chake chimene chili pansi pa iye. Qur'ani momwemo Allah akunena kuti angelo yakhafuna man fawqahu,
amamuopa yemwe ali pamwamba pawo. Angelo ali kumwamba, ena amapezeka pa dunia pano, koma onsewo amamuopa yemwe ali pamwamba pawo. Yemwe ndi ndani? Ndi Allah. Tikaona nkhani yokhudza mu ulendo wake wa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, al-Sira wal Mi'raj, zikufotokozera kuti mtumiki wa Allah subhanahu wa ta'ala adachoka ku Makka ndikupita ku Baitul Maqdis kumene kuli ku Jerusalem, kenako kuchoka pamenepo ndikupita kumwamba kumene amakumana ndi atumiki m'mitambo ija 7. Tambo ya anakumana ndi wakuti mtambo wachiwiri mpaka kufika ku mtambo wa namba 7. Kodi mitambo ili pa dunia hapa? Kumene kama akakumana ndi ndani? Mesa makakumana ndi Allah tabaraka wa taala. Ndiye muona kuti anthu amene akunena kuti Allah amapezeka pena paliponse akuphunzitsa akida yolakwika. Chifukwa aliyense amene amatsindika kukhulupirira kuti Allah amapezeka pena paliponse huwa kafir. Ijma' maulama onse min ahli sunna wal jamaa kuyambira pa masahaba, matabi'ina wa man tabi'ahum, onse wadagwirizana kuti aliyense okhulupirira zoti Allah amapezeka paliponse amene ndi kafir. Abu Hanifa anayankhulapo mawu amene, Malik anayankhulapo mawu amene, Imam Shafi'i anayankhulapo mawu amene, Ahmad ibn Hanbal anayankhulapo mawu. Onse mamadhahibul arba' palibe amene anavomereza kuti Allah amapezeka paliponse. Ndi mwamva ena kuti iwo ndi Hanafi kumakhulupirira kuti Allah amapezeka paliponse. Ndiye tikufuna kutsindika muchiyambi cha gawo limeneli kuti Allah sapezeka pena paliponse. Allah amapezeka kumwamba, pamwamba pa chilichonse. Allah ali pamwamba pa chilichonse. Imagine Allah subhanahu wa ta'ala akhale pano pa dunia, ndiye dzuwa limene adalilenga lidzimung'amba, adzimva kuwotcha. Adadwi osochera kwambiri wa ku Mauritania amayankhulapo wauza anthu kunena kuti لكن هذه الجارية أشارت بإصبعها إلى السماء إثباتا للعلو. ولو تصورنا أن جارية أخرى في الطرف الآخر من الكرة الأرضية سئلت أين الله، فلن تشير إلى الجهة التي أشارت إليها هذه، بل ستشير إلى السماء في حقها هي، فيمكن أن تكون قدما هذه مقابل قدمي هذه في جهتي الأرض، فهذه تشير هكذا وهذه تشير هكذا، وكلتاهما أشارت إلى العلو. وبهذا يعلم الفرق بين عالم الغيب وعالم الشهادة، وينتفي قضية التجسيم وقضية الحصر، فإن الله تعالى لا تحده جهة كما سبق، وهو العلي لا تحده جهة. وبذلك يزول الإشكال في هذا الأمر. وكثير من الإخوة والأخوات ما زالوا يحرصون على تعليم أولادهم وينطقونهم بمثل هذه الجارية، ويظنون أن هذا أعلى مستوى الإيمان، أن يقال للولد مثلا أين الله فيقول في السماء. وهذا ليس، هذه الجارية ليست هي أقوى أهل الإيمان إيمانا ولا أعلاهم مستوى في الإيمان، وهذا مما يفطر عليه أهل الإيمان جميعا، أنهم يشيرون بأصابعهم من العلو ولا يقصدون أن الله تحويه السماء. kumene kuganiza kwake kopepera, chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala analenga dzuwa limodzi. Anthu amene ali pasi akamaloza dzuwa amaloza dzuwa lake liti, amene ali mbali akamaloza dzuwa amaloza dzuwa lake liti, kupatulapo kuti ngati zili choncho ndiye kuti pali dzuwa litatu: dzuwa la pamwamba, dzuwa la mbali ndi dzuwa la pansi. Ndifake timanena kuti nkhani ya al-aqida tisamagwiritsire ntchito maganizo athu. Nkhani ya aqida tatiyeni tizisiye mmene adazisira mtumiki wa Allah pamodzi ndi masahaba ake. Ife tizifotokoze mmene Allah wazifotokozera, ndipo ife tizifotokoze mmene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam wazifotokozera. Koma tikafuna kudzitenga kuti ife ndi anzeru, ndi kuti tilowa muchire komanso tiwalowetsa anthu ena muchire. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.